Iyagxekwa kakhulu inkqubo yokugonyela intsholongwane yecorona kweli ngenxa yokuhamba ngonyawo lonwabo. Le nkqubo ibiqale ngabasebenzi bezempilo yaye sithetha nje iyaqhuba nalapho kugxilwe kakhulu kubantu abadala abaneminyaka engama-60 nangaphezulu. Kodwa ikhabhinethi ithi yanelisekile yindlela esiqhuba ngayo isigaba sesibini sale nkqubo yogonyo kweli, yatsho ikhuthaza abantu abadala ukuba babhalise. Family members and friends of persons who are 60 years and older are urged to encourage them and to help them to register. People can also use the WhatsApp to register by sending "register" with a capital R to 0600 123 456 or through SMS by dialing *134*832* your ID number and finishes with a hash and you send. Ikhabhinethi iziheshile iziyewula iziganeko zakutshanje zokubulawa kwabantu kwilokishi yaseKhayelitsha eKapa naseZandspruit eRhawutini nezishiye kusweleke abantu abangama-21. Cabinet commended police for the quick response in arresting suspects and called on the community to work with the police to make our streets safer for all. Ukanti ikhabhinethi khange ibe nalizwi ngomba otshisibunzi obandakanya umphathiswa wezempilo kweli ugqirha Zweli Mkhize wesivumelwano esixabisa izigidi zerandi esanikwa inkampani iDigital Vibes ngelithi lo mba usaphandwa. It's not in the place of cabinet to discuss matters that are under investigation by any law enforcement agencies. It's the work of the law enforcement agencies that must take its course. Ikhabhinethi ihlabe ikhwelo kubemi beli ukuba bahlabe bekhangele bathobele imigqaliselo yokuzikhusela kwintsholongwane yecorona nanjengoko eli lijongene nomsinga wesithathu wale ntsholongwane. Kwiindaba ze-SABC, ndinguSivuyile Mtyekolo.